Yuav ua cas ne npawg ne? Kuv tham tau ib aib hluas nkauj mas nws yeej nyiam kuv kawg lawm thiab, tiam sis mas nws hais rau kuv tias kuv tshuav ib qho no na npawg na, hais tias kuv cov plaub hau cawm dhau heev lawm, cawm cuag quav miv xwb, ces ua rau kuv tsis zoo nraug tim kuv cov plaub hau no. Kuv hluas nkauj hais ntawd npawg. Npawg na, yog hais txog qhov plaub hau cawm koj ces pab tsis tau los npawg los. Qhov zoo tshaj ces seb koj aib hluas nkauj puas nyiam kuv xwb na, thiaj yuav pab tau na npawg na. Nyiam cov plaub hau es yiag txiaj li peb no na. Koj puas pom no mas, kuv plaub hau yiag mus no na. Yog kuv xav hais tias koj tso koj aib hluas nkauj kuv tham tej zaum nyiam kuv na npawg na. Twb nyuaj nyuaj siab thiaj li piav qhia koj los ces koj tseem teb tib niag muaj plhus ntsuav li koj xwb ne npawg ne. Zoo no ntshe kev phooj ywg tsis xam lawm los npawg los. Npawg, koj muaj kev nyuaj siab dab tsi cas koj yuav tuaj zaum tib niag rog ntshi ntawm koj na npawg? Muaj kev nyuaj siab dab tsi kuj piav qhia kuv, seb puas muaj tej yam kuv pab tau koj thiab npawg. Ua tsaug npawg, kuj tsis muaj dab tsi thiab os. Twb yog kuv aib hluas nkauj hais rau kuv hais tias kuv yeej zoo nraug kawg lawm, tab sis mas kuv cov plaub hau cawm zog lawm nws tsis nyiam kuv, nws tib qhov no. Yog li ntawd kuv thiaj li xav hais tias mus sab laj rau npawg mab no, tiam sis mas mus txog tim npawg mab ces npawg mab tseem hais tias yog kuv plaub hau cawm dhau lawm ces kom cia rau npawg mab tham kuv hluas nkauj thiab, rau qhov npawg mab plaub hau yiag no na npawg na. Ces kuv ntsis tu siab rau npawg mab qhov no ces kuv thiaj li tseem tuaj zaum xav no tiag npawg tiag. Os, muaj li ntawd los npawg, ua cas tus npawg mab no es tseem muaj peev xwm hais li ntawd rau koj thiab ne yam npawg yam? Txhob tu siab npawg, cia muaj sij hawm kuv tu rau pliag ntawm no mam li mus hais kom npawg mab txhob ua li ntawd rau koj, rau qhov peb yog tib pab phooj ywg xwb. Koj ua npawg los koj siab loj thiab yam. Kuv mam li pab hais npawg mab npawg na. Yog tias 90 los npawg mab yuav tham koj hluas nkauj xwb no ces muaj dab tsi kuv mam rov qab tuaj qhia rau koj. Ces npawg mab neb txoj kev phooj ywg seb tom ntej no ho yuav zoo li cas na npawg na. Kuv tuaj ntsib koj li no xwb na npawg na. Kuv muaj hauj lwm yuav mus saib twm pem ib pliag thiab no ces kuv pais lawm na.